Gece uyurken oldu işte, sabah işe gitmek için kalktığımda bir nefes darlığı fark ettim. Ondan sonra da hastaneye başvurdum. Röntgen ve BT çekildi. BT'de sol bronşunda bir cisim olduğu anlaşıldı. Gece uyurken takma dişlerini fark etmeden yutan 41 yaşındaki adamın bronşlarına kaçan 2 diş yapılan operasyonla çıkarıldı. Uzmanlar uzun süren öksürük ve nefes darlığında yabancı cisim ihtimaline karşı göğüs hastalıkları uzmanına başvurulması gerektiğini vurguladı. Fark etmeden oldu uyurken, gece uyuduğum zaman da. Olacağı varmış diyeyim, ne diyeyim. Beterin beteri var. Daha dikkatli olmalarını öneririm. Yani yapıştırma diş kullananlar daha avantajlı diye düşünüyorum. Takma diş, şu yemek yiyebilmem için şurada 2 tane onlar yuttum. Sabaha karşı uykusundan ani bir nefes darlığı ve aşırı bir öksürükle uyanmış hastamız ve en yakın bir dış merkeze başvurmuş. Hastanın şikayetlerine yönelik yapılan tetkiklerinde toraks BT'sinde ve hastanın anlattıklarına dayanarak bir yabancı cisimden şüphelenmiş. Böyle bir yabancı cisim eğer çıkarılmazsa ilerleyen dönemde hep nefes darlığı olacaktı. Zamanla zatürre gelişebilecekti ve en nihayetinde de bronşektazi dediğimiz kalıcı bronşlarda genişlemeyle yol açan ve sık sık hastaların enfekte olmasına neden olan bir hastalık gelişebilecek. Radyo 7